Hello family members, welcome back to my channel. Aji bi achanak te bi apni khan ahibo pari ase. Sob manu hope kuri ase bhal hobo koina moi biswas dangor ekta ase. Aji la video tu bishi mon dukh laga video ase. Apni khan already thumbnail aro title te dikhi nisna apni khan ki kobole ase sob buji kena ase. Etu opor te moi ekta duita kobole mon thaka tu, etia baba kun tu etia bimar hoi kena thaka tu, last year 2024 te bimar tu shuru hoi kena treatment kuri opor te Athong laga YouTube channel te charity video banaise. Tate bi bishi Naga manu khan para madad kurise, prarthana te hoile bi aro poisa toka hoile bi olop solop jama kuri na thaka. Apni khan la madad kura para etu tai khan treatment kuri kena cancer bimar hoi kena eneka treatment kuri homoi te tai khan olop gao tu recovery hoi kena bhal hobo na ki koina tai khan ghor te ulaise. Ena hoi thaka piche te etu saal bi tai bimar tu aro narukhi kena bimar tu hoi kena thaka. Kali rati eneka admit kuri kena etia operation case te aro bi ulai jaise. Baba tu bishi bura hoi kena ase, takot bi nai. 65 to 70 years eneka la hobo tai tu saal tu. Etu karne tai tu aro bi ICU te khomai kena kali rati khoma tu aji tak na ulai kena ghor manu family khan bishi mon dukh te thaki ase. Aro tai khan financially problem bishi lagi ase. Naga manu khan aro viewers khan, apni khan madad kura tu ketia bi narukhai kena, ketia bi apni khan back na kuri kena, apni khan madad kurile bhal hobo. Kile koile manu la life ekta jan bachai dia tu apni khan opor te Isor para blessing asis dibo koina moi hope kuri ase. Naga manu khan kiman jun moi la video sai ase, apni khan madad kuribole napare, apni khan la pocket te poisa nai koile bi prarthana te madad kuri dibi, joldi recovery kuribole dibi koina moi etu humble request kuri janai di ase. Etu la update tu baba laga bimar laga update tu Athong laga channel te update kuri ase. Moi tai ke collaborate kuri na ami jun banai ase. Etu karne tai laga channel te bi jai kena visit kuri kena kineka ase update kuribo pare. Apni khan jai kena sabo paribo. Moi description te di kena ase. Etu karne kiman jun para video sai ase, last year update kuri kena thaka manu khan para tu jani thakibo. Baba tu cancer bimar hoi kena eneka aha la ase, bishi deri hoi ase, bhal na hoi kena eneka hoi thaka opor te tai khan tu poisa toka olop solop ghor te thaka khan bi sob use kuri kena khotom hoi kena etia tu upai na thaki kena apni khan logo 1 toka 2 toka hoile bi apni khan la pocket para apni khan la kam bishi dangor hoi kena thakibo, kam kuribole bishi thakibo pare, hoile bi apni khan etu chari di kena apni khan 10 toka 20 toka jama kuri na baba la treatment te ekta tablets khabole bi dile Isor para apni khan opor te asis dibo. Etu karne tai la life bachai dise koile tai laga life te testimony ekta tu kobole dibo koina moi hope kuri ase apni khan opor te. Aro kunba tu etu dibo napare koile prarthana te hoile bi eku nai, madad kuri dibi. Prarthana bishi lagi ase. Etia tak ICU te para na ulai kena eneka khomai kena ase. Tai tu aro referral hospital te ase. Apni khan kunba jodi individual jai kena log kuribole mon ase koile, tai laga bacha laga phone number moi description te di ase. Details sob description te ase. Tai kiman saal ase aro tai la naam ki ase, sob account number para loi kena moi sob description te full details di kena ase. Etu karne bishi mon dukh ekta taratari video banai ase, rati bi hoise. Etu karne upai na thaki kena apni khan lo etu video ani di ase. Etu karne sob ke etu video share kuri apni khan sai dibi koina etu janai di ase. Aro next update te bi kineka hoise apni khan opor te etu janai dibo koina Naga manu khan aro viewers khan sob manu ke moi la Achu Naga TV family members khan ke etu request kuri janai di ase. Aro next video te khushi para apni khan ke update kuri dibo koina janai di ase. Thank you so much. Bye bye.